Hello viewers, once again apnan sob ke moi laga channel ke welcome kura janai di ase. Naga koile tu khali Nagaland bithor te thaka Naga khan hi nohoi. Moi laga Naga brothers and sisters khan kunuba tu hoile Manipur te, Arunachal te, Assam te, Myanmar te, alag alag jaga te bishi buhi kena ase. Ajikali moikhan pra dikha etu boundary khan tu hoile imaginary boundary khan ase. Moikhan eku najana time te draw kura boundary ase. Hoile bi Naga koile tu as a whole moikhan sob ekta ase. Aro moikhan sob ki laga time tu hobi ekta hoi kena khara kuribole ase. Aji laga video te the word Kacha Naga tu kot pra originate kurise? Viewers, etu laga opor te share kuri kena jabole ase. To first te moi apnan sob ke appeal kuribo mon hua tu hoile otherwise nolobi. Ki ase etu kobole ase. To morom pra moi etu ke support kuri ase, nohole etu khan ke support nokuri kurina morom pra eneka nabhabibi. Yate Naga manu khan moikhan pra bi boundary kuribole ekta duita points ase. Etu laga opor te bi apnan laga bhabana ki ase comment section te koi dibole request kura janai di ase. Etia koa nishina aji laga video te the word Kacha Naga tu hoile kot pra originate kurise aro ajikali major te etu laga word opor te ki laga controversy aro ki laga jhamala olai kena ase, moikhan jani kena jabo. Moi laga naam duita ase, ekta tu nickname aro ekta tu original name. Bacha time te bishi bhag pra moi ke nickname pra mati thakise. Kitiaba kunuba pra moi ke original naam pra matile tu moi bishi khusa hoi jai aro etu manu ke bishi ghin lagi kena thakise. Hoile bi aste aste, starting from my schooling, moi laga official naam nimite original naam dise. Etu piche te manu pra moi ke matile bi moi khusa nalage aro moi tai khan ke ghin nalage. Kile koile officially moi laga naam etu hi ase, to tahan pra matibole right ase koi kena moi bhabana ekta hoi jai. Etu kile koi ase, last te apna khan ke etu koi dibo. Etia koa nishina, the word Kacha Naga laga opor te bishi controversy olai kena ase. Recently, moikhan sob pra huni kena thaka, Manipur te Kuki aro Naga major te dangor conflicts ola thakise. Duita side te bi life tu bishi loss hoise. Duita side te bi bishi manu jun dukh pai kena family khan displace hoi kena thakise. Etu opor te dangor hadsa te Kuki laga militant khan pra soijun Naga brothers tu hoile bishi bia pra morai dia thakise. Etu laga opor te Naga as a whole moikhan sob condemn kura thakise. Justice tu mangi kena buhi thakise. Etu laga homoi te Kuki Zo Council khan pra bi apology kura thakise. Tahan pra soijun Naga brothers morai dia opor te apology kura thakise. Hoile bi enaka apology kura time te the word Kacha Naga tu hoile use kura thakise. Etu nimite aro bi Naga as a whole moikhan sob pra etu word tu hoile kile cholaise? Naga manu khan moikhan ke insult kura ase koi kena moikhan fight back kura thakise. Apology tu accept nokuribo koi kena moikhan khara kura thakise. Etia the word Kacha Naga tu kot pra originate kurise? Moi pra andas tu koile tu galti hobole jaga bi pabo. Etu nimite kunuba researchers khan pra aro kunuba writers khan pra likhai apna khan ke koi dibole mon jai ase. Moi screen te dekhai dibo aro tai jun laga naam bi apna khan sai lobi, moi napuri thakibo. Ekjon writer pra koa hisab te the word Kacha Naga tu hoile Naga manu khan moikhan pra introduce kura ase, enaka koi ase. Tai etu kinaka jane ase koile tu, ek din tai ke Naga manu khan pra dinner nimite invite kurise, to tai tate jaise. Enaka ja time te tai first time hunise Kacha Naga tu hoile Manipur te thaka Naga khan ke Kacha Naga mati koi kena tai ke etu time te first time introduce kura ase koi kena etu writer pra koa bi etu dikhi pai ase. Ekjon writer pra koa hisab te British khan pra misinterpret kuri dise koi kena koi ase. India te British raj kurise, kunuba Nagaland laga parts bi hoile British under te ahi ja thakise. To enaka time te Kacha Naga tu hoile dusra words pra misinterpret kuri dia nimite enaka ola ase koi kena ekjon writer pra koa etu huni pai ase. Actual words tu hoile Kitsa thakise, kuntu Angami words ase, aro etu meaning tu hoile deep forest, mane deep forest te thaka manu khan ke Kitsa koa. To British khan pra etu Kitsa tu hoile misinterpret kuri kena Kacha nimite likha ase koi kena ekjon writer pra koa etu huni pai ase. Etia moikhan sob pra eni bhabana kuri kena jai ase koile toh, the word Kacha meaning tu hoile raw, nohoile unindigenous, nohoile bogus Naga khan ke koa nisna huni pai ase. Aro hosa te bi eneka ase, kacha koile tu etia koa nisna Naga nohoa, duplicate Naga te mata nisna ase. Etu pra moikhan etu words tu hoile para tak nacholabo lage. Hoile bi, recently, etia koa nisna Kuki Zo khan pra kacha Naga words tu kile use kurise? Tai khan pra etu laga opor te clarification dia thakise. Viewers, apna khan etu dikhise na nai? Tai khan pra koi hisab te etia tak bi kacha Naga words tu hoile India laga constitution te likhi kena ase. India laga Scheduled Tribe Amendment kuntu 1956 nisna, 1957 nisna, 2011 nisna, tate kacha Naga words tu hoile likhi kena ase. Etu nimite tahan pra mata ase koi kena Kuki Zo Council khan pra the words kacha Naga use kura opor te eneka clarification dia bi moikhan sob pra hunise. Viewers, aro especially Naga manu khan, tate moikhan pra learn kuribole ki ase koile tu, manu khan tu hoile evidence thaka nimite, witness thaka nimite tahan khara kuri ase. Etia jodi etu laga opor te court fight kurile bi tahan hi paribo. Kile koile etia tak kacha Naga words tu hoile India laga Scheduled Tribe list te ase. Manu khan eneka ase. Witness thaki kena, evidence thaki kena eneka koi ase. Olta Naga manu khan, moikhan hi pakla ase niki? Independence pa piche te kiman deri hoise? Aro constitution draft kura piche te kiman sal hoise? Of course, jai ja moikhan laga ancestors khan tu hoile likha pura nathaka nimite tahan eku nokuribo pare. Hoile bi etia tu hoile Naga manu khan lakhs and lakhs intellectuals khan ase, likha pura manu khan ase. To etia tak moikhan pra India Constitution Scheduled Tribe list te thaka etu kacha Naga words tu hoile kile etia tak change nokuri kena ase? Age te koa nisna kitsa hobi, nohole dusra relevant words tu hoile etia tak change nokuri kena kile buhi ase? Etu bi one way te moikhan laga galti ekta bi ase niki? Moikhan laga weakness ekta bi ase niki? Age te koa nisna manu khan hoile evidence thaki kena fight kuri ase. To tate moikhan ki jawab dibo? Jodi etu kacha Naga words tu hoile use nokuribo lage koile to India laga constitution pra, India laga amendment pra moikhan etia tak kile change nokuri kena buhi ase? Etu bi moikhan pra ponder kuribole ekdam dangor point ekta ase de. Etia age te koa nisna kacha Naga words use kura tu hoile right ase koa nohoi. Maybe age te koa nisna British khan pra misinterpret kura bi hobo pare. Hoile bi etia ki likhi kena ase constitution te, etu laga opor bi moikhan ponder kuribole right ase na nai, etu bi apna khan comment section te koi dibole request kura janai di ase. Viewers, age te koa nisna kacha Naga words tu hoile bishi bia ase, moikhan sob use nokuribo lage. Para tak etu laga words pra moikhan refrain hobo lage. Aji morning laga khobor hisab te Rengma Hoho khan pra bi appeal kuri ase Naga manu khan moikhan sob ke to refrain from using the word kacha Naga. Naga koile to age te koa nisna eki ase. Boga Naga nai, kala Naga nai, kacha Naga nai, nohoile paka Naga nai. Moikhan sob eki ase. Etu pra Rengma Hoho khan pra koa bi right ase. Moikhan sob para tak tu hoile ekjon ekjon ke kacha Naga, nohoile paka Naga matibole refrain hobo lage. Hoile bi age te koa nisna moikhan pra ponder kuribole bi ekta ase. Age te moi bi koise to, moi laga original naam tu hoile etia tu officially use kuri jaise. Etu nimite moi ke matile bi nebekhai koa nisna. Etia India Constitution te kacha Naga etu mention kuri kena ase koile to, moikhan laga side te pra bi etu tu thik nai koile to change kuribole aro dusra naam tu hoile dibole right ase na nai, apna khan bi comment section te koi dibole request kura viewers khan ke. Aji laga video pra moikhan sob pra bi ki right ase, ki wrong ase, etu laga opor te ekbar bhabana kuri sabole aji laga video pra apna khan sob ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.